Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan fu den bigi banku na goontapu di den e kai Afreximbank poti ana sikiifi a wooko makandaa nanga wantu fu den kondee fu CARICOM na ini Barbados na a gaan bigi kuutu di e holi na anda. Na so Gaanlanti e piki kondee na tapu a fosi dei fu a gaan kuutu ya so, dan a banku ya tyai kon a fesi taki a wani seti wan banku na a se fu den CARICOM kondee disi fu wooko a makandii anga den. Fu seti a sani de, fu gi biibi na a sani de, ne den poti ana sikiifi na pampila tapu fu a wooko makandii ya, na so Gaanlanti e piki. Wan fu den bigi banku na goontapu di den e kai Afreximbank poti ana sikiifi a wooko makandaa nanga wantu fu den kondee fu CARICOM na ini Barbados na a gaan bigi kuutu di e holi na anda. Na so Gaanlanti e piki kondee na tapu a fosi dei fu a gaan kuutu ya so, dan a banku ya tyai kon a fesi taki a wani seti wan banku na a se fu den CARICOM kondee disi fu wooko a makandii anga den. Fu seti a sani de, fu gi biibi na a sani de, ne den poti ana sikiifi na pampila tapu fu a wooko makandii ya, na so Gaanlanti e piki. Na tapu 1 dei fu september di pasa de, dan a ini Gaanlanti kuutu osu Nationale Assemblee, dan den bendi den ede taki abaa fo weti di den wani kengi. A e go abaa wet di e taki fu money laundering, kansspelen. Fanafu a yali 1997 dan den bedrijf ya so go a ini a kondee ya so, ma den wet den no kengi den, na so Gaanlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.